Jo, hamu parumaenmu, terakhir nami. Di hamu. Anak nami do parumaen nami, sosok hamu. Tap tong gondang na jo, sabar jo parvideo. Jadi, di hamu amangboru nami Hutasoit. Nunga hira rade dongan tubu nami, haha ni paradaton nami. Mauliate ma raja nami. Molo i ma, nunga masiadopadopan be hita di hulahula nami, hita ni ma dongan tubumuna raja nami. Nyoman na di adopan. Jadi pe di hamu hulahula nami parjatian, rade hamu raja nami. Ia, marhata i ma tu hamu hulahula nami Damanik. Jadi mauliate ma hamu tulang ni hela nami. Manungkun ma jo hami. Jolo tintin sanggar ma asa binahen huruhuruan. Jolo sungkun marga ma asa binoto partuturan. Marga dia ma haha ni paradaton nami? Mauliate ma di anggi paradaton nami. Hami tulang ni hela tutu marga Panjaitan. Boti ma hami. Gabe ma di hamu haha ni paradaton nami marga Panjaitan do hape. Haha nami partubu nami marga Panjaitan tulang ni hela nami. Dison ro do hami anggi ni paradatonmuna Manik. I ma di siala naung manjalo pamasumasuon boru nami borunta, i parborunta marga Hutasoit. Alani amangboru, godang do hujalo hami, partubu, haha ni paradaton, godang do hujalo hami tuhor ni borunta i. Tung songon dia pe na hupasahat hami tu hamu haha ni paradaton nami marga Panjaitan, las ma rohamu. Jadi songon natuatua ma dohonon nami, sititi ma sihompa, hodong ma tong les di ruma. Songon on pe na hupasahat hami tu hamu haha ni paradaton nami, Amanta Debata ma manggohi pasupasu. Hupasahat hami ma jo na so hupasahat hami pangkataion tu hamu haha ni paradaton nami. Hupasahat do inang ma. Las ma roha ni raja i. Jalo hamu inang, jalo hamu inang. Nga, mulak ma ho. Jadi, songon i ma, anu pe Lucia musik dia sa topi ta. Songon i ma di hamu haha ni paradaton nami marga Panjaitan. Mulai sadari on, marabang ma hami di paradaton di hamu. I ma di siala ni naung saut parumaen ni amangborunta, parborunta marga Hutasoit, boru nami manang borunta. Jadi alani sada boru ma hita mulai on. Hata ni natuatua mandokkon, hot do dabu i, hot di bulabulangna. Hot do tutu boru ni tulang i, na nialap ni bere i, nang pe lain-lain margana. Alani i haha ni paradaton nami, molo hamu, molo marulaon ma annon parborunta marga Hutasoit, molo hamu di jolo, hami ma di pudimu. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Alani i, rap ma hita manangiangkon tu Amanta Debata. Anggiat borunta on hatop ma tong dapot pasupasu na sian Tuhan i. Anggiat hatop dapot songon ni sangkap ni nasida, marurat ma tu toru, marbulung ma tu ginjang, marhembang ma tu hambirang tu siamun. Songon i ma na boi hupasahat hami tu haha ni paradaton nami apala tingki on. Las ma rohamu, las ma rohanta saluhutna. Sidok boti ma hami haha ni paradaton nami marga Panjaitan. Mauliate ma. Mauliate ma, lambok pusu ma hupasahat hami tu anggi paradaton nami marga Damanik. Naung pasahat godang sinamot ni borunta. I ma naung manjalo pasupasu padongansaripeon sian joro ni Tuhanta apala di bagasan sadari on. I ma tutu pintapintanta, i ma nang tangiangta tu Amanta Debata marhite parpunguanta di bagasan sadari on. Gabe rumah tangga na uli, rumah tangga na denggan, siboan tua, siboan sangap di angka na tua-tua, jala hormat nang di Tuhanta. Jadi on pe di iboto nami dohot tu lae nami, nunga hujalo hami dison songon tintin marangkup sian anggi paradaton nami marga Damanik. Nunga tung gok halalas ni roha nami, ba nunga be saut manjalo pasu-pasu pardongan saripeon bere dohot boru nami sian joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma rumah na tangga na langgeng i sadari on sahat tu ari na mangihut. Asa dohonon nami ma songon hata ni na tua-tua: Andor harupa ma togu-togu ni lombu laho mamboan tu laho gambiri. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku, patogu-togu pahompu sahat tu na marnono, sahat tu na marnini. Emma tutu. Laos songon i ma nang tu bere nami dohot boru nami. Bere, dison nunga hadir nuaeng angka tulangmu dohot angka natulangmu menyaksihon secara sah pesta perkawinanmu tu boru nami. Molo di jolo nami, boru Damanik on, boru Panjaitan do on. Jadi bere, biasa do i dalam rumah tangga, apalagi dalam rumah tangga yang baru dibentuk, sai adong do riak-riak kecil. Na nidok disi, molo adong angka riak-riak kecil di tonga-tonga ni rumah tanggamuna, ingkon parjolo do hamu ro tu hami songon tulangmuna. Unang mamintor tu hula-hulamuna Damanik hamu mangalu-alu. Molo ndang mampu be hami, baru pasahat hami tu Damanik. Jadi on pe, di ho bere dohot di ho boru hasian, dohonon nami ma songon hata ni na tua-tua: Tubuan laklak hamu, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak hamu, tubuan boru, donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa galinggang ma garege, asa tangki ma jala ualang, galinggang ma jala garege. Sai tubu ma di hamu anak partahi jala ulubalang, dohot boru parmas huhut pareme. Emma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga hujalo hami dison godang sian sinamot ni boru nami, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Dohot boti ma hami tu anggi doli paradaton nami. Amang panggual pargonsi, gabe. Gabe. Ala ro ma hami mandapothon i ma hami paradaton nami, asa marsiolop-olopan hami, baen na hombar tusi. Gabe. Ite marangkup. hupasahat hami tu hamu saluhutna. Sai anggiat ma mamasu Amanta Debata di angka pasupasunta tu parboruonta. Dapot ma anduan nasida tu pajalahanna. Nami, baen ma sahatan. Ada sahat tio-tio. Dangka sahatanna. Di hamu boru nami, angka paias hamu dohot di